Siema sydd â chi? Dwi'n beth ydych yn saf gyniach. Diolch yn fawr am ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma dwi'n eisiau ei gyflwyno gairchwarae newydd sydd yn ymwybodol o'r gairchwarae yn y fideo olaf gyda'r enw unfed llawnhannerodl gloiwrthddieithrystyr air ar ddeg. Ond y gwahaniaeth fan yma yw yn adrach na dim ond i chwarae a gairchwarae gyda dim ond geiriau. Rydyn yn gallu defnyddio y gairchwarae i ymarfer corff hefyd, ac yn y cyfamser yn canlyniad, rydyn yn gallu ymarfer y corff ac yn ymarfer ein geirfa yn y iaith yn y gyhyd. Sut wedyn i gwneud hyn? Wel, os ydych chi'n wedi gweld fy sianel arall gyda'r enw Unol Cymraeg, dwi'n wedi gwybrych yn y gyffredinol ynglyn â'r ymarfer corff trwy defnyddio y symudiadau o dulliau nofio. Enghraifft, mae gyda ni y 4 dull o nofio, sef yn gyntaf y dull rhydd, yn ail y bron tarawiad, yn trydydd y cefn tarawiad, ac yn pedwerydd y pilipala. Felly os ydyn ni eisiau i ymarfer corff trwy defnyddio y symudiadau yn y dulliau nofio hyn, rydyn yn gallu gwneud hyn ar y sicrtiar trwy'r yn ein brechu yn aladrodd yn union y symudiadau yn y brechu, ond yn ein coesau, enghraifft, yn y dulliau dull-rhydd a'r cefn tarawiad, yn atrach na rhodlu, sydd yr gair Cymreicdod ar gyfer padlian, sefyllafwyd chi o D-L-E, rydyn yn gallu rhedeg ar y un fan, ac wedyn yn y dulliau bron tarawiad a'r pilipala, yn atrach na'r coesau yn symud yn gyson gyda'i gilydd, rydyn yn gallu nedio ar y un fan gyda'r coesau yn nedio yn gyson gyda'r gilydd. Felly, oherwydd hyn, mae gyda ni y 4 dull o ymarfer corff ar y sicrtiar, cynrychiolyd gyda'r 7 llyfariad yn yr iaith. Sef, ar gyfer yr dull rhydd, mae gyda ni y llyfariadau Y a Y. Ar gyfer yr bron tarawiad, mae gyda ni y llyfariadau O, A ac W. Ar gyfer y cefn tarawiad, mae gyda ni y llyfariadau E, A ac W. Ac wedyn ar gyfer y pilipala, mae gyda ni y llyfariadau I ac A. Felly nawr, rydyn yn gallu chwarae y gairchwarae unfed llawnhannerodl gloiwrthddieithrystyr air ar ddeg yn gyhyd ar ymarfer corff fel hyn. Felly, fel arddangoswyd yn yr fideo olaf, y gyntaf cam yw i ddethol rhyw ar yn habdam, enghraifft rhywbeth fel y gair habnam yw cynhyrchu. Felly, oherwydd mae'r y gyntaf llyfariad yn y gair cynhyrchu yn y llythren Y. Felly, yr dull nofio neu dull ymarfer corff gysylltiedig gyda'r llythren Y yw dull rhydd. Ac wedyn, oherwydd mae'r 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lythren i mewn yn y gair cynhyrchu, mae angen i ni i ymarfer corff a dull rhydd yn 8 waith. Sef, tra fod rydyn yn rhedeg ar yr un fan, mae angen i ni i wneud y symudiadau o'r dull nofio dull rhydd yn y brechu yn gyntaf ar yr un brech ac wedyn ar y llall, ac mae'r hyn yn ei niferwyd fel unwaith, ac felly mae'n angen i wneud hyn yr 8 waith. Wedyn, mae angen i ni i symud i'r gair nesaf, sef y gair sydd yn llawnodlu gyda cynhyrchu yw serchu, sydd yn cynnwys 1, 2, 3, 4, 5 lythren, ac wedyn oherwydd mae'r gyntaf llyfariad yn y gair serchu, y lythren E, felly mae'n angen i ni i wneud yr cefn tarawiad y 5 waith, sef i rhedeg ar y un fan, ond yn ei brechu i wneud yr symudiadau o'r dull nofio y cefn tarawiad yn gyntaf ar y un brech ac wedyn ar y llall, ac mae'r hyn
yn niferu fel yr unwaith, felly mae angen i wneud hyn y 5 waith. Wedyn, rydyn ni'n gallu symud ymlaen i'r trydydd gar, sef y gar sydd yn hanner odli gyda serchu yw erchi. Ac wedyn, oherwydd mae'r gyntaf llyfariad yn y gar erchi yn lythren E, felly mae angen i wneud y cefn darowiad y 4 waith, oherwydd y 4 lythren yn y gar erchi, sef E, erch, ech, I. Ac wedyn, nesaf, y gar sydd yn gloiwrthddieithrystyr gyda'r erchi yw erfyn, oherwydd mae'r 5 lythren yn y gar erfyn ac mae'r hyn yn dechrau gyda'r llyfariad E, mae angen i ni wneud y cefn darowiad y 5 waith hefyd. Ac wedyn, i symud ymlaen i'r 5 gar, y gar sydd yn wrthddieithrystyr gyda erfyn yw nacau, oherwydd mae'r gar nacau yn cynnwys 5 lythren ac mae'r gyntaf llyfariad yn y gar hwn yn llythren A, felly oherwydd mae'r pilipala, cefn darowiad a'r bron darowiad i gyd yn cynnwys y lythren A, mae angen i ni i cyferio at yr ail llyfariad sydd hefyd yn lythren A, felly oherwydd mae'r hon yr un lythren fel o'r blaen ac nid ydy hi yn gyfyngu y detholiad o ba un o'r 3 gar sydd ar gael, rydyn ni'n gallu dywydd pa un bynnag o'r rhain rydyn ni eisiau i dethol, felly rydyn ni'n gallu gwneud yr bron darowiad neu gefn darowiad neu bilibala y 5 waith, ac wedyn ar gyfer y 6 gar, y gar sydd yn dieithrystyr gyda'r nacau yw bodlonrydd sydd yn cynnwys yr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lythren ac yn cynnwys yr llyfariad O fel y gyntaf llyfariad, felly rydyn ni'n gallu gwneud y bron darowiad yn 10 waith. Wedyn, ar gyfer y 7 gar, y gar sydd yn llawn odli gyda bodlonrydd yw hapusrydd sydd yn cynnwys yr 9 lythren, ac wedyn oherwydd mae'r gyntaf llyfariad yn y gar hapusrydd y lythren A, ac wedyn y lythren Y, ac wedyn y lythren W, oherwydd mae'r lythren W yn bodoli yn y gar bron darowiad a'r cefn darowiad ac nid yn y pilipala, felly wedyn rydyn ni'n gallu gwneud yr bron darowiad neu'r gefn darowiad y 9 waith. Wedyn, ar gyfer y 8 gar, y gar sydd yn hanner odli gyda hapusrydd yw dirwedd
ac oherwydd mae'r gair dirwedd yn cynnwys 6 gair gyda'r cyntaf llafariad yn y gair y llythren I, felly mae angen i ni nawr i wneud y bilipala yn 6 waith. Felly ar gyfer hyn, oherwydd yn y pwll nofio mae'r coesau yn symud yn gyson gyda'i gilydd yn y dŵr ar y sychder, rydyn yn gallu yn gyson gyda'i gilydd hefyd, ond yn y brechau rydyn yn gallu gwneud yn union y symudiadau o'r dillnofio bilipala. Ac wedyn ar gyfer y 9fed gair, yr gair sydd yn gloiwrthddieithrystyr gyda dirwedd yw gwirionedd, ac oherwydd mae'r 9 lythren yn y gair hwn gyda'r cyntaf llafariad, yr llafariad I, mae angen i ni unwaith eto i wneud y bilipala yn 9 waith. Ac wedyn ar gyfer y 10fed gair, y gair sydd yn wrthddieithrystyr gyda'r gwirionedd yw ffigiad, ac oherwydd mae'r 6 lythren yn y gair ffigiad gyda'r cyntaf llafariad y lythren Y, mae angen i ni i wneud y dillrydd y 6 waith. Wedyn ar gyfer y olaf gair, y gair sydd yn dieithrystyr gyda'r ffigiad yw ymdrechion, ac wedyn oherwydd mae'r 9 lythren yn y gair ymdrechion gyda'r cyntaf lythren a'r cyntaf llafariad, y llafariad Y, mae angen i ni i wneud y dillrydd y 9 waith yn y gair ymdrechion. A dyna ni i gyd ynglyn â'r ymarfer corff unfed llawnhannerodl gloiwrthddieithrystyr ar 10. Nid yn unig rydyn yn gallu ymarfer corff ac yn cadw ffytrydd, ond yn y cyfamser rydyn yn gallu ymarfer ein medrysrydd yn yr iaith hefyd, oherwydd dwi'n meddwl ei fod yn rhugl yn y iaith, mae'n mor bwysig i gynyddu yr abledd i dod y hyd o'r gair union yn uniongyrchol, ac os rydyn yn gallu cadw ein meddyliau yn y iaith Cymraeg, hyd yn oed trafod rydyn yn ymarfer corff, dwi'n meddwl fe fyddai hyn yn cymorth sylweddol i'n cyfathwyo ni i fod yn fwy rhugl. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn y darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.